Kakhulu abefundisi bethu, district pastor abakhona, abefundisi, bulise omama, bulise abantu abatsha nabantwana egameni lenkosi Yesu Kristu, amen. Ndibulela uThixo oye wasithwala ngempela veki yonke kusukela ngoLwesihlanu. Mandibulele kakhulu futhi kubantu enoba bebeququzelela njengoba bebeme apha ngaphambili besenza i-report, inzela uba ukukhonza kwethu noko kube nomhluzi noko kube mnandi. Siyabulela kakhulu ukulungiselela, ayonto ilula. Bathi abazalwane befika kukhonza ngoLwesihlanu, bona kudala beqalile kusukela oko kulungiselela, amen. Sinotata wethu ke apha, umfundisi uqalayo ekunguye umuntu esiye samcela simfundisi ngale cluster ukuthi asikhokhelele ukulungiselela kwale nkonzo school, amen. Usenzele umsebenzi omuhle kakhulu, amen. Ngamqhubela nje egameni laYesu, amen. Beqala ukwenza le nto ayenzayo, kodwa ke kuyenzile, amen. Siyabulela kakhulu kuThixo ngayo nentsebenziswano yethu singabefundisi o-DP. Akwenzeke kakuhle, bazalwane. Ezingaphandle kwaloo makhwiliba ke afuna ukulungiswa ngethuba elizayo, amen. Kodwa ke into esize kuyo besizawukhonza and kukhonzekile, haleluya. Yona nto nje kuyo yonke le nto ithethiweyo, kodwa ke kukhonzekile, sizifumene ii-breakthroughs zethu. Ngoku apha kuthi hayi, akufani nalendlela bendifike ngeyiyo, amen. So siyabulela kakhulu kuThixo ngaloo nto. Ngicela ukuphinde ngikhumbuze ukuthi iphesi le ililahlekile ayakafumaneki, isacelwa. Bayaleza ukuphinde bayaleza, bacela uba siyacela uphinde iphesi iyacelwa. Umntana behambisa ukutya apha, kanti kufumaneke ithuba lokuthathwe iphesi yakhe, amen. So siyacela kusetyenziswane nathi ke, bazalwane, izokwazi ukufumaneka, amen. Cela vele sifunde iBhayibhile, incwadi kaGenesis chapter 48 verse 13 to 16. Cela ufunde ba isiXhoseni, sisilungu esi sami. Genesis chapter 48 verse 13. Verse 13. UYosefu wabathabatha bobabini, uEfrayim ngesokunene kwesekhohlo sikaSirayeli noManase ngesekhohlo kwesokunene sikaSirayeli, wabasondeza kuye. Verse 14. USirayeli wasolula esokunene sakhe, wasibeka entloko kuEfrayim, engomncinane nesekhohlo sakhe entloko uManase, ezenje njalo izandla zakhe ngengqiqo, ngokuba uManase ebengowamazibulo. 15. Wamsikelela uYosefu wathi, "Ngamana uThixo abahamba phambi kwakhe oobawo uAbraham noIsake, owandondla kwasekuveleni kwam kwada kwanamhla, osisithunywa esindikhululeyo ebubini bonke, angabasikelela abafana, lithi igama lam negama loobawo libizwe phezu kwabo, uAbraham noIsake, bande babe baninzi ehlabathini." Haleluya. Amen. IBhayibhile apha ichaza ngendima kaYakobi. Uthetha noJoseph uba uJoseph makazise oonyana bakhe ababini abafumane eJiphutha, Manase omdala, uEfrayim ngomncinane. Now ithi iBhayibhile xa besiwa kuye ukuba basikelelwe, utata wabo wababeka ngendlela yokuthi lo mdala abe ngasekunene kukaYakobi, omncinane abe ngasekhohlo kaYakobi. Kwenzeka isimanga xa befika phambi kwakhe, uYakobi wajika izandla, esi sabo besekunene wabeke khohlo, obesekhohlo wabekunene ngokokuzana kwakhe. Haleluya. Na uyanqanda utata wakho uba kanjani, wenza kanjani tata? Uthi utata wakhe, no, lo omncinane nguye ozoba mkhulu kunalo omdala. Na sithetha kule mpelaveki ngemeko ye-personal encounter with God. Hallelujah. Ngibona apha uYakobi i-personal lento ayenza kwabazukulwana bakhe. Hallelujah. Amen. Yinto enokwenza nebali lakhe yena enguYakobi. Ithi iBhayibhile before abe uyazalwa kwaqala kwaba khona ingxaki ukuthi umama wakhe akakwazi ukukhulelwa. Kwathandazwa kuThixo into yobana kwenzeka ntoni, wabe seyikhulelwa. Ekukhulelweni kwakhe kwaba khona ingxaki, akaphinda kakuhle, kwaphinde kwathandazwa. Kwenzekani na? Kwathiwa apha esiswini kuyaliwa, kuneentlanga ezimbini. Haleluya! Lo mdala uzokhonza lo mncinane. So mabhaqa bezalwayo kwaphuma okokuqala ebanjwe isandla salolandelayo. That's why ngegama lakhe kwathiwa kubamba ngethende. Isedisiza ngumntu wokwenza izinto ngendlela enenkohliso ukuze akwazi ukubheka phambili, izinto zakhe izoba nokuphila phakathi. Sithetha nge-personal encounter with God. Ukuthi yena kwathethwa ngaye engekabikho, kwathiwa ndoda wena uzoba mkhulu kunabo phambi kwakho, kodwa loo nto izokwenzeka ngokuba kuzawuliwa, uzophuma ngamacebo, awuzukwazi ukwenza nje njengendlela abantu abenza ngayo ukufumana ubuzibulo babo. Ithi ngokwenzeka izinto wakwakhatha umkhuluwa wakhe, ndiyasamalaza ufike kuthini makabaleke. Ekubalekeni kwakhe wabona ingelosi noThixo enkoneni yakhe, kwaba nezinto ekuthethwa naye ukuthi wena kuzokwenzeka le nale nale. Isihloko sami zamane sithi destiny carriers, abantu bokuthwala injongo nemibono kaThixo. Haleluya! Ukuthi uYakobi njengoba kusenzeka imali ebomini bakhe, kahle kahle it was not about uJacob. Le nto yayingaphezu kwakhe, yayinkulu kunaye, ibihambelana necebo likaThixo ngokuhlangula umhlaba. UThixo wabona into yobana lo uzokwazi ukuthwala noko eneziphene zakhe, noko indoda okufumana izinto ngokuqhinga, kodwa indoda le icebo lam lizokwazi ukuphumelela ngayo. Ndithethile noAbraham ngathi bazoba sisizwe esikhulu. Basebenza bazikhandle kodwa bangawufumani umvuzo ebebesebenzele wona. Oh haleluya, oh haleluya. Why kusenzeka kanjalo? Kungoba bayathengwa ukuba lento mayibe personal, i-confidence yabo mayingabikho kubo noba kunezinto ezithethwa phezu kwabo, kodwa i-confidence mayingabikho kubo, mayibe kulowo athethayo. Ukubona umuntu oyinkulu akhule sithi apha yonke into ithini napha. Oh haleluya. Kodwa le ndoda yakhethwa kwathi sifuna wena ongakhwalifayivi, sifuna wena ongenamandla, sifuna wena ongabambiyo. Praise the Lord. Ukuthi i-foundations zonyana bayi-12. Oh haleluya. Abazoba i-foundation ka-Israyeli bazophuma apha kuwe. Oh haleluya. Still ushumayela isikolo. Wathi isizathu abakukhutha usikhonyana kungoba bekufuneka into abanakwazi ukubambelela. Isuke i-confidence yakhe kuye kodwa ibe kulowo athetha ngaye, lowo wathembisayo, ingabikho kuYakobi. Destiny carriers, destiny carriers, the destinies of God. Izihlabo zikaJehova ahlabe ngazo ngokwengqibo yakhe wonula in particular point. Oh haleluya. Kuthiwa kwayisikini sakhe sasingafani nendoda, sasimphuluzwa. Oh haleluya. Kwayena wayegumba okuhlala emakhethini, abanye basendle, uyalungiselela ngomile ekhethini. Yindoda enjani le? Kanti uThixo unayona ukuthi isiseko sika-Israyeli ekuzophuma uYesu inkosi masivela kuye. Isengathi uThixo wenza ngabomu kayizokalikweka, akafuna abaphezulu, akafuna abaziwa banamagama, kodwa ukhangela nje iBhayibhile yami. UYesu wazalelwa eBhetelehema, kodwa nawe Bhetelehema awumncinane, ngoba apha kuwe uyakuphuma umsindisi. Church of God of Prophecy, Eastern Cape okanye South Africa East, you are the destiny carriers. Isababani emva, isababani asiwa nangegama, kodwa you are destiny carriers, the foundations of what God is about to do. Uthixo. Hallelujah. Destiny carriers. Hallelujah. Bathwele izihlalo zikaJehova. Le nto le ingaphathi bazalwane. Ingaphezu kwethu. Futhi asikwazi ukuyinceda. Khokwe kuthi. Hallelujah. Funa ukuthi siyahamba. Siphuma siye emakhaya. Sifunele kodwa sihambe sithi Nkosi yami. Sixhomekeke kuwe. Hallelujah. Sekufika uthetha. Usethi emva koko. Ndiyakuthulula umoya wakho. Thixo wabona mandasincede. Ngomoya wengcwele. Othezwini lakho nguye. Okwazi ukukhonvitha ihlabathi. Okwazi ukuhlaba iinhliziyo zabantu abanhliziyo zilukhuni. Sibuyele kuJehova. Kaba siyazazi siveze inguquko. Kodwa sidinga umoya wongcwele. The angel that fought for me. Iyakwazi ukundithwala. Iyandilwela yadlula nam. Ubani ongakwazi ukusilwela? Ubani ongakwazi ukusimela? Ungenguye umoya oyingcwele. Hallelujah. Yebo siyakhanyisa, especially generation yami. Kamina ngaphambili. Ukuthi insindiso yethu ibingafani. Kodwa siyalibala uba umuntu obesenza kanjalo umoya oyingcwele. Hallelujah. Singasola igeneration ekhona. Kodwa kahle kahle uThixo uyayazi kakuhle uba insindiso ayikwazi kwenzeka ngaphandle kwamandla wakhe. Inkolo yobuKristu ayifani nobusilamusi, ayifani nokunqula izinyanya, ayonkonzo yamithetho. Uthethe nobani, uthethe ngobani ongamaziyo. Kodwa indima yensindiso ihamba noba umazile ngokuhlangene naye ngaye umoya ongcwele. Abantu babuya ezonweni, bebuya bekhala inyembezi, abakhaliswa ngumshumayeli, bakhaliswa ngumoya ongcwele. Abantu abaguquka ezonweni zabo, abaguquka ngumfundisi, ngumoya oyingcwele. Abantu abaphila ubungcwele, abathwanga zintshumayelo ezinamandla, ngumoya oyingcwele. That's why bazalwane ethi uJakobi ingelosi endilweleyo mayikulwele nawe. Hallelujah. Ingelosi that stood ekugqibeleni yazamana nam sendisele ndodwa yakhupha usikotana yatshintsha ngegama lam endazalwa nalo yandinika igama elinamandla ekuzothiwa ngawo uIsrayeli abizwe ngegama lakhe yazamana nam yandohlula. Praise the Lord. Akekho umuntu onakwehlula isimilo sakho. Akekho umuntu onakwehlula isimilo sakho. Kungelomoya oyingcwele ukuthi sisamane naye, sibambane naye, sithi wena nguThixo ohamba nebandla lokuqala. Labakhona imimangaliso nezimanga beshumayela benesibindi sikamoya oyingcwele. Athi uPawulos yena xa ethetha. Wasebenzisa wafocasa kule isizukulwana sethu. Haleluya, kuba uyayazi into ezayo. Haleluya. Siyabona kuphithizela kusenzeka yonke into ngendlela engekho right, kungoba uSathane uyayazi into ezayo. Haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya. Ngoba uThixo akanibalidinga, uThixo akathetha nakwazi ukwenza akuthethileyo, kodwa funeka thina shiyile sithi Nkosi yam lantsikelele ayibe phezu kwethu, simnene simcele uMongcwele, awuMongcwele sibizela kwi-repentance, sibuyele kuye sirepente. Andithethi bazalwane nge-repentance yokuza kwi-altar kuphela, kodwa i-repentance yokulungisa nalapho khona, uxolise apho fanele uxolise khona. Ii-local church zethu, haleluya, soba ubungqina ukuba khona izinto ezigqabhukayo. Haleluya, haleluya. Nale meko yokuba uMongcwele sihambele phambili, sifune kumfaka ubazalwane. Haleluya, sifuna ukumthethisa. Haleluya, sifuna ukumshumayelela bengaphambili isikhalo basime okunento uThixo uMongcwele uthatha enhliziyweni indaba kaEliya emqolweni. Haleluya, ubuza umbuzo oyi-one, uzofuna apho? Impendulo yakhe inye, ayijiki. Uyambona uThixo, uyamva ehamba phambi kwezinto ezinamandla, kuyanyikima, kunemilingo, kuqhelela amadala, kodwa wahlala because kukhona into wayefuna yona le yenzeka wayengekho after yona. Siyabona umhlaba is after izimanga nemimangaliso. Obazalwane, umhlaba sekubeni uThixo uthini umprofethi ngaye, uthi kuzokwenzeka ebomini bakho, kodwa wahlala uYakobo walinda izwi elivela kuThixo. Silibandla lezwi, not lemimangaliso. Imimangaliso iyasalandela. Amadoda ayehamba phambi kwethu sibaliselwa ngawo yayingabantu bezwi elandelwe imimangaliso. Sifuna ukuyitwista thina. Inhliziyo yabo yesekuthi uMongcwele makakwazi ukubakhokhela, athethe nabo, athethe ngabo, sibeke zilandele izinto. Sumba uzothandaza egameni likaJesu. Haleluya. Sithwele intsikelelo yesho ngabangaphambi kwethu. Haleluya. Kodwa le ntsikelelo soyithwala ngaye uMoya oNgcwele. Funeka ekhaya namhlanje ithi uMoya oNgcwele thishana nathi. Haleluya. So that le ntsikelelo lapha phezu kwethu sibancinane sinjalo ikwazi ukusebenza, singenamandla sinjalo kodwa ikwazi ukusebenza. Ndiyayithanda into yoba uThixo asebenze kuthi ngokunjalo so that kuzobonakala yena. Haleluya. Asebenze nawe ungumntu omnyama kuwe so that kuvele yena, kungaveli wena. Siyabadinga abantu bokukhala, bamkhalela uThixo ngoMoya oNgcwele. Intsikelelo ehamba naye, sizawubona iy'nguquko zabantu abanqandwayo besima bekhala besithi sibuyela kuThixo ngenxa yobuninzi bakhe. Izimo nezimilo zethu qaba. Sithi siya ngaphandle, ihambe sigcwele ngamandla omlilo, siyobalanda ngoba kugcwele yena. Sithetha ngenguquko enzeka phakathi. Abazalwane, sithi sigijima ngentende, sibashumayeza inguquko ibigcwele apha ngaphakathi. Oh, haleluya! Ubomi bethu butshintshiwe ngamandla kaMoya Ngcwele. Soka ndibashumayele ngaka, ashumayele amandla kaMoya Ngcwele, alanda abantu ezulwini. Umoya oNgcwele. Hallelujah. Siyiphinda sizazi. Thank you, Jesus. Bapha abantu bokuthandaza. Ziphi imbongi apha amadoda amakhulu okuphakamisa izandla zawo zigcwele amile isimilo. Haleluya. Amkhalelo kakhulu wayo. Athi umoya oNgcwele sidinga wena. Jesus. Asikudingeli uba makube mnandi nje ecaweni, kodwa deal with our characters, deal with us, be personal in me, so that le nto elapha kumi ingalahleki, le nto ndithwelisa yona ingalahleki. Deal with my pride, lophule ide iphele ipride yasemabheleni, kuvele umzalwane. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Like I understand ke ngokuba ezifanazo zizokuphazamisa aziwenzela ngaphesheya zonke. Hleka yena yedwa. Izinto ezisinazo ziyasenzela ipride. Yes, Lord. Uthi uMoses xa senifumene intsixeko engakhange nizakhe, intsimi engakhange nizilime, haleluya, igolide nesiliva, ningamlibali uYehova uThixo wenu. Yandihlupha into yayithetha mntana bakelelo, andayilibala bazalwane, andayilibala ngoku. Wathi yenziwa yintoni majele apha kule ndingathi anifani nathi, inoba yile kuba thina sasihlupheka kodwa unyanzele uba yam umntu ngoba uzocela ityiwa apha kuye. Haleluya. Andithi asekuhleni kodwa ngathi Nkosi sikhumbule. Haleluya. This is the church of unity. This is the church of love. Ibandla lobunye elikholelwa ebunyeni benkolo nasemthandweni. Into eyenza sibe different is because we believe ebunyeni, ekumcengeni umzalwane wakho, umcengeni into yobana itanivane. Yeah. Yes, Lord. Oh, my God. Oh, yes, Lord. Oh. Concern yakho into yobana mayingapheli into ekhaya. Haleluya. Uthobe kuye ngoba mhlawumbe abanye bakwenza no reason, kone yena nepride yakho ithi there's no reason, kone yena, kodwa uthi ngenxa yezwi ndiyathoba, ndiyocengana naye. You're my brother, you're my sister. Asikwazi uhamba sane endleleni, asikwazi uhamba singaxolelananga endleleni, asikwazi kuma epulpitini sishumayele singakwazi ukuthethisana. You are my brother, my sister. My Jesus. Asikwazi ukuhlabelela sodwa kodwa kube nzima. One thing ebendiyithanda kuye, ngoba ebengumntu ebekuhashi kodwa ubukhathazile, ebekhala inyembezi acela uxolo. Inkwenkwe engangam iyandizala nondizala nalapha enyameni. Yes, Jesus. Acela uxolo. Yes, Lord. Haleluya. Uyena usikhuluma kanjani? Haleluya. Into ayikhalileyo ukuba ubunye benkolo, uthando lwaseChurch of God Prophecy. Xa usenza into, ubuze ubuzuva kanjani. Ungayenzela imvakalelo yakho kuphela. Nalo uhamba naye, nalo mthandayo, nalo nithandiweyo, ningabantwana begazi basekhaya. Ezo nto ziyafuna zinyathele ngoba ziyafuna ukukhululeka. Sicela abazalwane, engakhumbula ingoma esasicula yona ethi "We are heirs", ithi "We are heirs of the Father, we are joint heirs with the Son, we are children of His kingdom, we are family, we are heirs of the Father, we are joint heirs with the Son, we are children of His kingdom, we are family, we are one." Hallelujah. Love one another. Love one another. We are the family. We are together. We are together now. We love one another. We want our first love. Ukuthandana kwethu, ukukhumbulana kwethu, ungahlukahlukani, kungabikho umoya ungena phakathi kwethu. Oh haleluya! Kungabikho lula uba ndithethe into embi ngawo noba ukho. Haleluya, haleluya! Kodwa sithandane ngothando esithandwe ngalo, uthando lwenkosi. Sixolelane ngoxolo saxolelwa. Uzosibuyisa. Hallelujah. It is also my prayer namhlanje. Hallelujah. Sibuye kwi-local churches zethu. Uyaba nalo ntombi ukungamthanda akabe right. Hallelujah. Nalungekho abantu ukungamthanda akabe right. Praise the Lord. Sibe ngabazalwane kwakhona. Sibuyele kwisiseko zethu. Ngoba singabantu besiseko senkosi. Haleluya. Athi umbhali athi xa isiseko sihlasela awuthini amalungisa. Siyashumayela ngomseko zidilile. Siyafundisa kodwa isiseko asiboni uba ziyonakala. Awukhathali nokufa kanjani. Awukhathali noba khangakuqulise. Awukhathali noba kwenzekeni. Awufakane ngolo wenu nje. Wasekhaya ungaphezulu isifiphaka yakho yegazi. Oh, haleluya. Haleluya. Ndifuna novangeli bazalwane yokuba ndimvuko ngobhane engabe msikisiki ukuba uyahlaselwa engandichazelanga ngoba sihlangene andivusomayilwele athakanabantu makeleni thandaza ngaye ngoba why he is my brother ndimhlaphe egazini lam. Thatha amagospel. Ngcwele mangafuni. Haleluya. Sibuyele esisekweni sethu bazalwane. Inkululeko esiphathiswe yona. Inkululeko esiyithweleyo. Ifuna abantu abazoma phambi kwakhe. Bathi Nkosi yam ndilwele ipride yam. Ndilwele ubumna ngamandla kaMoya. Change me. In the name of Jesus. Ngikumezelele tata. Ngikumezelele. Oh, yes, Lord. Asiphakamiseni izandla zethu bathandekayo phambi kwenkosi, phambi kwenkosi. Eyona nto esele uyivulele inhliziyo ile ugcwaliswa ngamandla kaMoya Oyingcwele, ngoba zonke ezi zinto zithethwayo kule ndawo amandla kaMoya Oyingcwele engekho asikwazi kwenzeka. Ngoba ndivula nje inhliziyo yakho nje, sizothandaza egameni likaJesu. Vula nje inhliziyo yakho, wamkela amandla Oyingcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Oyingcwele, ixesha lakho Nkosi yami, libandla lakho Nkosi yami, owalizuza Nkosi yami ngelakho igazi egameni likaJesu waseNazaretha. Amandla kaMoya Oyingcwele phezu kwabo egameni likaYesu waseNazaretha. Ukhawuka Nkosi yami kwesigamangelo, ubuyiswa Nkosi yami kothando lwakho, ukumiswa Nkosi yami koxolo lwakho egameni likaYesu waseNazaretha, egameni likaYesu waseNazaretha, egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaYesu waseNazaretha, egameni likaYesu waseNazaretha, ngegama likaYesu waseNazaretha. In the name of Jesus. Oh, Nkosi yami, into esimangele. Siyadingana, siyadingana, kulo uyadinga.